bigra hamale kisani kogya mungsano phano khakana kurui sumna musungo buibe baksa kepalo ani kurui sana musungo pal baksa yagule rangse kurui horo thuibo muktri maya tongthaise ani kurui lama kolokma Himalaya yakungwo yaklap kurui buini tongthongno mana musungo subanai khoroksa kurui hamjakna bo hamjakmaliya kebo se hamjaknai kurui asuk birmanno sabono sanai khairongnai kebo se kurui mokolni muktui kapna musungbo kapmaliya mokolni muktui se kurui ani kepal hai ta manthung sungsaro kharongnai khoroksa kurui jotono nayo sakni kaham kebono poito khlaina kurui ajai phuro saijung je phayo sungsaro ani kebu kurui